أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Oh, baru nampak anak dek apak nyo. Gadin baru nak ko? Iyo, Pak, awak baru pindah bana siko, Pak. Oh, baru pindah. Indak baitu doh. Panggia se lah ambo mamak. Kalau di kampuang ko, urang bamamak ka ambo sadolah. Walaupun beda suku, dek ambo samonyo. Panggia se lah mamak siko. Jadi, Pak, Mak. Ha, sia namo nakan? Dari ma nakan ko? Namo ambo Ilham, Mak. Ambo dari, apo, dari Solok. Solok. Iyo, cuman ambo kamari pai kuliah, kuliah di Padang. Oh, tu tingga di Padang lai. Iyo. Oh, baitu. Ha, iyo juo nah nakan. Oh, sambi-sambi marantau nak kan ah. Tapi mak caliak, nakan siap gagah, suaro rancak lo lai. Salut mamak dek nakan. Alhamdulillah, Mak, ah. Ambo baru baraja juo baru, Mak. Ndeh, andai ambo punyo kamanakan model iko, siap suaro rancak, pandai mangaji, bara ka bangga ambo ko. Ko indak. Mak. Mak. Yo kan? Apo ka mano, Mak? Heh, ndak ado mano kan. Mamak hanyo tapikia jo kamanakan mamak yang di rumah kan. Oh, kiro-kiro saumuran lah jo nakan. Ah, ndak baitu doh, Kan. Oh, ari lah siang juo. Ah, Mak Ansu lah pulang doh, Kan. Ah, jadi, Mak. Jadi, Mak, elok-elok, Mak. Ah, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baa Ondang, kalau ndak bisa Ondang iduik, pai korek lai. Yo, yo, ko Uda ka pulang lai, ah. Anak manangih bakaduan juo ko Uda. Woi, bala! Ayolah maningkek-ningkek parangai kamanakan Segeh ko. Antah apo ko lah kasam nan tak lapeh ka ambo ko lah. Hanyo abok-abok ambo, sanang se ambo tapi jalan nyo abok-abok lo. Mode inyo se nan ba-Honda surang. Ko lai ba-Honda lo ko mah. Gagah lo Honda pado Honda inyo lai mah. Kok kanai ambo a ko lah pangana paja tu. Ndak namo ko doh. Ko iyo jo mamak-mamak an harus diaja ko mah Segeh tu. Payah bakamanakan, tak pandai maaja kamanakan. Ma, Dila pai kuliah lu, Ma. Assalamualaikum. Deh, pai kuliah lah sabanta lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi masih ingek jo wak, Ham? Dila kan? Iyo, Ham. Wak sangko Ham kok lupo samo wak tadi. Maso wak lupo samo Dila? Cewek yang waktu SMP yang paling kamek mah. Masih jo modus lai, Ham. BTW, baa kok bisa Ham di siko? Oh, jadi awak kuliah kini di Padang. Jadi kebetulan di siko ko ado buka lowongan Garin. Kebetulan di siko ko dakek lo di kampus, jadi mudah awak kuliah di kampus. Oh, mantap Ham kuliah di Padang mah, Ham. Jadi ado kawan Dila kan? Bilo baliak kampuang, kabaan Dila di, bareng awak pulang. Jadi, aman tu, beko awak kabaan se Dila beko.